Oqalliffimmut tusarnaarluarisi. Maani aallakaatitsivimmi pulaartoqarpugut, tassaappullu uanngaanniit aallarteriarutta Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Pipaluk Lynge, tusagassiorfimmi Sermitsiami pisortaq Masaana Egede, taava aamma nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasoq Arnaq Brønlund, kiisalu ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut siulittaasuat Elna Heilmann. Tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Qulequtarisarput inuit inoqatiminnut ullutsinni appisaluussisarnerannut sakkortuumillu pissusilersortarnerannut tunngavoq. Inuiaqatigiittut ineriartornerput eqqarsaatigalugu sumununa killittugut, Pipaluk Lynge? Tassami nalunngilarput immaqa tamatta immaqa misigereerparput Facebook ammaraanni, inuk arlaat eqqartorneqartoq, immaqa akerartorneqartoq, assitalerlugu imaluunniit videotalerlugu. Taamaattumik uanga aamma Sapaammi aamma marluk quleqaanngiupput, ullut quleqaanngiupput Facebookimi ikkussisunga qinikkatut aamma akisussaaffeqarama, qaratta qanoq immitsinnut pisassanerluta. Taavalu ammasorujussuarmik mikrofonimik peqarluta oqallittaratta. Isumaqatigiinngissutissarpassuugut pillugit naaperiaaniarsarisaratta. Aalajangersimallunga uanga social media, Facebookiuppat, TikTokiuppat, Instagramiuppat, inoqatikka taamatut malersorniarnagit, kiinnerluni oqaluunneq ujartorniarlugu. Pissutigalugu misigereerpara aamma tulleriiaalluta immaqa misigisarpara qinikkatut, immaqa eqqartugaqimarujussuarlugu, inuttut malersuisariaaseq. Immaqalu naaperiaat ujartorpallaarnagu, kamak, kamassaaneq, ujartorneqartalersimanera maluginiarakku. Masaana Egede? Tassami sakkortoorujussuuvoq piffissaq una. Imatut isigigaanni qinikkat aamma pisortat assigiinngitsullu imaattoq apeqquserneqarnissartik taanna soorunami ilimagisussaavaat. Kisianni nikassarneqarnissartik aamma nakkarsarneqarnissartik taanna massakkut sakkortoorujussuuvoq aamma allarluinnaavoq apeqqusiinerminngaanniit. Arnaq Brønlund. Aap, tassa aamma uagut maluginiartarparput, soorlu Facebooki ammaraanni, politikkimulluunniit oqalliffimmi immaqa arlaatigut isumaqatiginagu allattoqarsimappat. Taava sorsunninnguusalluni akerartuutilerlutik oqaatsit ilaatigut toreerpallaanngitsut. Kisianni taakkuinnaanngillat aamma inuiaqatigiillutsinni pissusilersuutit Facebookikkut assut ersaarittarput. Aamma uagut nalaattarparput taanna, ilaatigut immaqa kattuffimmut saaffiginnissinnaagaluarlutik Facebookikkut allaqattaartut, uagullu Facebookikkut allaqattaaqqusaanata siulersuisut. Eqqortumik akisariaqaraluartut allaat puullaaqqinarsilluni eqqunngitsunik ilaartorneqarlutik pileraangata isigalugit soorunami naqqeerusunnartaraluarluni. Kisianni ersaaripput tamani taanna, inuillu namminneq ilutsinni allattariaatsigut, oqaluttariaatsigut, sumiikkaluaruttaluunniit minnerpaamik takussaapput. Elna Heilmann. Ja. Uku oqariartuutaa tapersersornartorujussuupput. Uanga tunuliaqutara eqqarsaatigissagaanni tassa oqariartuutigivarput massakkut piffissami kingullermi ilinniartitsisut naammatsilluinnartut kisianni aamma atuarfiup pisortaa tullersortaalu naammatsilluinnartut uku nikassaaneq, taavalu qanoq eqqunngitsuni ilaa sakkortuumik taanna pissusilersorneq sakkortoorujussuanngoqqagami killissami qaangeerujussuarluni soorlu immaqa najoqqutassat inatsisit allallu qaangerlugit, iliuuseqarnissamik eqqarsarnarsileqqalluni sullissisut akornanni. Soorunami inuit kikkulluunniit iluaagisaqaruni oqarsinnaasussaapput aamma uagut tamatta ila killilersortussaanngilagut qanoq oqassanersut qanorlu iliussanersut. Taanna kiffaanngissusiuvoq kisiannili ileqqorissaarluni taavalu nikassaaneq taakku sakkussaannginnamik ila uaniinniartussaagaluarpoq oqallisigisaq imaluunniit Aaqqiaginngissutaasoq aallaavigalugu aaqqiiniarnissamik nassaaqatigiinniarnissaq. Kisianni tassa taanna massakkut ajoraluartumik atorneqanngilaq. Tassa taannaavorlu ajornartorsiutigisarput. Suliffeqarfiit aggerfissi naatsunnguamik aatsaannguaq taalaareeraluarpasi soorlu pissutsit assigiinngitsut eqqartulaarlugit. Kisianni pitsaassaaq soorlu aamma nammineq suliffeqarfissinninngaanniit isigalugu pissutsit taamaannerat. Inuit sakkortuumik pissusilersortartut naammattoortakkasi ilissi nammineq suliffeqarfissinni. Qanoq takussaatigisarpat, Pipaluk Lynge? Tassami immaqa uagut qinikkat ulluinnarsiutigivagut, oqartarpugut manngertuusariaqarpoq. Aamma manngiinnaavilertutut misigisarpunga ukiaanerani upernaanerani ataatsimiereeraangatta, naatsorsuutigiinnavilertoortarunaratsigu, sakkortuumik oqarfigineqariasaarnissarput, pissutigerpiarlugu oqaluttarfimmi ataatsimi istalialalu sakkortuumik oqallinneq pisarmat. Taamaattumik imminut eqqaasinniaqattaarpunga ulluni ukanani naggataarsorfitsinni, tallimanngorpat sapaatip-akunneraannanngorpoq. Kiinnersinnaallunga saamasumik toqqissisimasinnaallunga, ila sakkortusangaarmat. Tassanngaannartumik oqarfigiteriataarsinnaasarpugut aamma mikrofon qaminngasut kaffisortarfinni. Taava immikkut illersortariaqalertarluta. Ukioq siulleq Inatsisartuni qinersigatta iseqqaarama 21-mi. Sakkortunaangaarakku aappaaguani orloverpunga. Sakkortunaarnartorujussuuvoq, taamaattumik massakkut arnaqatikka qinikkat partiiqatiginngikkaluarlugit kaammattortarpakka ataniinnaqqullugit, akiugassaammata, ajunngitsumik isumaqarluta qineqqusaaratta. Taavalu anguterparpassuusarnikuummata kiisami eqqaamaniaga malillugu aatsaat taama arnaqartigigami Inatsisartuni. Taava malugileraangakkit sakkortunaarsisut oqaluttarpakka tapersersoqatigissasugut. Kisianni malunnarami mandsdomineriniusoq, ila anguterparpassuit silarsuaanut pulaqqasugut, sakkortuumik nilliasut, tikkuartuisut, timertut atorlugu oqaluttut. Taava uagut taqissoqqajaalertarpugut arnatut, nalunnginnatsigu arnat timaasanngiinnerusoq. Immaqalu aamma taama nipitutiginata. Kisianni taamaattumik malunnarsereerpoq massakkut ukiaaneranna naggataasersornitsinni arnat meerartallit, mikisuutitallit imaattulaartalertut ilumut uannoorpa. Atini taakkartuinianngilanga kisianni una ersersinniaannarpara angutit uani tusarneq ajorakkit, aa meeqqakka, arnaasarput, aa meeqqakka piffissaq killiorfigilerpakka. Taamaattumik naligiinngisitaanut aamma tassani ersarisseqqajaagami. Tassa imaappoq taanna ilissi nalinginnaasuugut naammattoortagarsi taamatut sakkortuumik pissusilersorneq allaat nalilersueqqittariaqartarlusi pissutsinik. Aappi, nalilersortuagaavoq ilumut tassaniinniarpunga. Ila imminut nammineq aalajangertaratta kiffartuussiniarluta. Taava tarrarsortaratta ilumut tassuuna aqqunniarpunga. Ilumut meeqqakka isigitillugillu tusaatinniarpakka aqqusinermik appisaluunneqassagaluaruma. Ila tamakkorpassuugamik qinikkatut kisianni imatut tusarpiarneq ajorpara angutit taama oqartut. Taamaattumik uggorisarpara ataasiaannarnata takunikuugatsigu qinikkat meeqqatik pillugit arnat tunuartut. Kisianni angutit taamatut tunngavilersorneq ajormata. Arnartaqartariaqarmallu taanna uanga arnaqatinnut kaammattuutigisarpara. Masaana Egede, ilissimi suliffeqarfissinni tamakkua qanoq naammattoortigisarpisigit? Naammattoortaqaagut. Tusagassiortuugattami ila suliagut tamaavimmik inuit saavannut saqqummiuttarpagut. Ukiumi immaqa allaaserisat immaqa 5000 tikittarpagut tamassuma missaani. Soorunami kukkuneqartussaapput, oqaaseqatigiit kukkunillit, imaluunniit arlaatigut kukkusugut allatut. Taakkua soorunami apeqquserneqarsinnaapput. Kisianni amerlanertigut takusarparput oqaasii ataasinnguaq. Oqaluttuamik pingaarutilerujussuarmi, paasinartorujussuarmi, oqaasii ataasinnguaq kukkuneqaruni, taanna inuk allaaserinnittoq, suunngilaq, susinnaanngilaq, piginnaasaqanngilaq, tamakkuninnga pisuutinneqartartoq. Uffa suliai taakkua pingaarutilerujussuit kukkuneq ataasiinnaasoq. Inuttut tamatta kukkusarpugut. Uagut assigiinngissutigaarput suliagut tamaavimmik inuit saavannut saqqummiuttarpagut tusagassiortutut. Suliassaq pingaarutilerujorujorujussuaq. Taava neriuttorujussuuvunga uanga siunissami immaqa oqaluttuat pingaarutillit sammisarsinnaagigut oqaaseqatigiunngitsut. Aamma inuit imaat kaammattulaartarlugit. Maluginiarpara soorlu tusagassiorfiit, tassami aamma KNR-i, aamma ilissinni tusagassiorfimmi Sermitsiami. Taamatut soorlu oqaaseqarsinnaanissamut ileqqorissaarnissaq pingaartikkissaq allaallu killilersorissaq taamaappa? Imatut isigigaanni, killilersuinerua. Pisuutingaasaqattaarpugut ilaa killilersuinikuugatta una kommentarspori Facebookiminngaanniit peernikuugatsigu. Inuit oqarsinnaanerat killilersornikuuarput tamakku tamarmik pisuutittarpaatigut. Kisianni Facebook kia pigivaa. Uagut pigivarput. Tora illit Facebook atukkat pigiviuk naaggarluinnaq. Taakku Amerikkarmiut pigivaat, taakku aquppaat, taakku algoritmi aquppaat kikkunnut illit allaaserisatit takutissanersut sumut, qanorlu takutinneqassanersut, aamma kikkunnut takutinneqassannginnersut. Taakkua uagut piginngilagut. Taamaalilluni aamma ukiut kingullerni ukua killissat nikassaanermut aamma allamiuluarnermut, arnani nikassaanermut tunngasut tamakku tamarmik Facebookiminngaanniit sukaarneqariartornikuupput. Taamaalilluni oqinnerulernikuulluni nikassaasarneq, pisuutitsisarnerlu. Taamaalilluni uagut piginngikkutsigu, aqussinnaanngikkutsigulu. Taava sooq uagut aningaasaatigut atorlugit tusagassiornermut atorneqarluarsinnaasut, tassunga atussanngilagut, imaluunniit Facebookimut atussavagut piffissarujussuarlu atorlugu inuit killilersorniarsaralugit oqaasiinik. Aamma oqaannarsinnaavunga ila kommentarspori pigigallaratsigu. Immaqa tassami kisitseqqissaaq atunngikkaluarlugu. Kisianni immaqa 80 procent allaaserinnit allattut tassunga. Immaqa 80 procent tunngaviseqanngitsumik pisuutitsisut, nikassaasut, allamiuluartut, ila, taakku 20 procentinnguit arlaatigut ilaaniaraluartut qanoq iliussavagut. Taava aamma oqariinnarsinnaavunga. Taakku nammineq Facebookertik atorlugu suli ila allassinnaapput. Nikassaagaangamik kommentarsporimik ikkullugulu. Uagut 30.000-inik malinnitseqarpugut. Taava uagut taakkua allamiuluarnerit ingerlateqqittarpagut 30.000-inut. Taamaliussuugut imaluunniit naamik killilissuarput. Arnaq Brønlund, ilissi aamma tassa sulinissinni naammattoortarsimallusigit taama ittut pissusilersuutit soorlu inulerisut akornanni taama oqaraanni. Taanna ilumoorpoq ilaa? Aappi. Tassa immaqa oqaatigilluinnarlugu NPK allaffiani sulisut ikittuarannguugatta ilutsinni taanna atorneqanngikkaluarpalluunniit soorunalimi tunuliaqutaqaratta tassa ilaasortagut. Assigiinngitsutigut aamma tigusaqartarpugut taamatut suliffimmi immaqa suleqatit ilaanninngaanniit upissunneqarnerit imaluunniit suliffik nuannerunnaarluni pissusilersuutit imaattut. Kisianni tassa taamaattut tigugaangatsigit siunnersuiniartarpugut aammali inuttaanut utertittarparput. Kattuffimmi ilaa uagut annerusumik suliffeqarfimmut tassunga suliarisinnaannginnatsigu suleqatigiit aaqqigitsi imaalioritsi. Kisianni aamma innersuunniartarparput utimut suliffinni pisortarisarnut saaffiginnigit, tassani oqaloqatigiinnikkut anigorniarneqarsinnaammata taamaattut. Kisianni aamma takusaqarput anigoruminaatsinneqartut ilumoorpoq, ilaatigut pissutsit eqqunngivittut sakkortusinnaasut initoorujunngortarput. Aamma Ilnap eqqaareeraa saqqummiigami una ilanngullugu. Uagut kattuffiuvugut perorsaasut nunatsinniittut pillugit. Taakku isumaqatigiissutaanni atuisut. Tunuliaqutaraangut ilaasortagut. Taamaattumik aamma taakkua ilaatigut piumasaqartoqartarput, ataasiakkaajugaluarput kisianni piumasaqartoqartarput allaat nikassaalerlutik killissaaq qaangerlugu uffa kattuffimmi inatsisinik sulinermilu atugassanik uagut sinaakkutaqarluta ingerlatsisugut. Oqaaserujuit atorneqalertarput immaqa tunngavissaq amigarsimappat arlaatigut. Misigikkajussinnaasarpagut taakkua. Imatut inuppassuarniunngikkaluarpoq ataasiakkaani misigisarpagut utikaajaartumillu suliffinni ataasiakkaani taamatut inissisimasoqartillugu. Kisianni aamma ilumoorpoq oqallinnerit avaanngunartorujorujussuanngortaramik Facebookikkut isigiinnarlugilluunniit akisinnaananilu avaanngusoqataannarsiusalluni. Taamaammat aamma oqartarpunga Kattuffimmi aquttuussagaanni nukittuujusariaqarpoq aammalu nikallujaalluni suliniutit nalunagit tunniukkusutat taakku angorusutat ukkattariaqarput. Allatut ajornartumik sanerlutalu pilertarpugut akisaqattaaginnaavikkutta, torinnginnerusumut ingerlalertaramik oqaatsit ajorsiartuaarlutik. Taamaattumik akiuinnarnissarput, immaqa oqaraanni kusanaakkaluarpoq pisariaaruttarpoq paasisaratsigu paasititsisinnaanata. Elna Heilmann, ilissi suliffeqarfiit eqqarsaatigalugu kattuffimminngaanneerputit ilinniartitsisuninngaanniit. Taakkua naammattoortagaat soorlu ulluinnarni sulinerminni. Sakkortuut aamma nalinginnaasuusut tassa tusarparput taanna taamaassimavoq. Ja, tassa taamaavippoq. Soorlu immaqa oqarsinnaavugut, piffissaq kingulleq, ukiuni kingullerni sakkortusigaluttuinnarpoq atukkat ilinniartitsisut atugaat, kisianni aamma meeqqat eqqarsaatigalugit atuartut akornanni aamma atukkat sakkortusigaluttuinnarput. Taava allaat ilumut tassunga killittariaqarpugut, allaat ilinniartitsisut imminut illersornissaminnut kursusertariaqarlutik. Inuiaqatigiit tassunga killinniarpugut. Ila tamakku assaa sakkortoq. Uanga angajoqqaajullunga meeqqakka, meeqqat atuarfianni ima taamatut isiginnitsinnissaannut akuersaanngilanga. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiit tamatta naaggaartariaqartugut akuersaarnagu nukersorneq aammalu nikassaaneq akuerineqassanngitsut unitsittariaqartullu. Aamma una Pipaluk eqqaasaa, manngertuusariaqarneq, aamma tatituusariaqarneq, ilumut tassunga killissaagut. Soorlu ullumikkut oqartarput, ilinniartitsisuuniaruit tatituusariaqarputit, nukittuujusariaqarputit. Ilumut tassunga killissaagut. Sooq nalinginnaasutut inuttut uanga piginnaasakka aallaavigalugit inuiaqatigiinnut meeqqanut tunniussuisinnaanngilanga. Kisianni tatituusimanngikkuma taava. Sumiissaanga. Uffalu inuiaqatigiit taama ikitsigaluta. Taamaammat tassa. Aaqqiaginngissutaasoq taanna aallaavigalugu oqallissinnaanermik pikkorinnerulertariaqarpugut. Isumaqarpunga, isumaqatigiinngissinnaasariaqarpugut, aamma ilaanni immaqa nipi qaffallugu oqallissinnaasariaqarpugut. Taakku inerteqqutaasariaqanngillat, taamaallaalli. Kisianni sakkortuumik nikassaanerit inunnillu ataasiakkaanut tutsitsilertarnerit taakku isumaqarpunga atorfissaqanngitsut peertariaqartut. Tamassi apeqquteqarfiginissinni akissuteqarassi ilaatigut soorlu imatut paasivara killissaa taassuma nassaariniarnissaa piffissanngorsimasoq. Oqaasilernermi atuakkialerinermik tusagassiuutilerinermillu kandidaateq ph.d.-lillu Rosannguaq Rosing Kommuneqarfik Sermersuumi attaveqaqatigiinnermut sulisunillu ineriartortitsinermut pisortaavoq. Inuillu internettikkut attaveqatigiittarfiini atuinerat ukiorpaalunngortuni immikkut ittumik sammisarisimavaa. Rosannguaq Rosing oktoberip 29-ani pulaartorivarput, eqqartukkagullu inuit imminnut appisaluuttarnerannut kiisalu ilinniartitsisut perorsaasullu sakkortuumik pineqartarnerannut tunngasut ilisarisinnaavai oqariartuutisi. Ima oqarpoq. Ilisarnarpoq, massakkut uanga soorlu Kommuneqarfik Sermersuumi immikkoortortaqarfiani sulivunga. Upernaaq filmeeraliortuinnaavugut aamma uagut imaat politikerinut, aqqusinermi asfaltilersuisunut, meeqqerisuni sulisut, allallu imaattorlugit. Assersuutitut atorlugit oqaatsit suut tunniunneqartarnersut taakkununnga. Toqqaannanngikkaluamik kisianni inuit attaveqaqatigiittarfii aqqutigalugit oqaatsit kusananngitsorpassuit ikkussuunneqartarmata. Killiliinissamik arlaatigut aallartitserusulluta. Imaat. Tassami inuinnaavugut tamatta, imaanngitsoq asfaltilerisoq arlaannik kukkussuteqarpat, akerartussallugu inissaminiinnginnami. Siunissaq eqqarsaatigalugu killiliiniarnerlu aamma eqqarsaatigalugu killissaata naninissaata taassuma suna pitsaasuuva pissusilersorneq, sunalu pitsaasuunngilaq pissusilersorneq. Suut eqqummaariffigisariaqarpagut siunissami eqqarsaatigalugu? Arlaliusinnaapput soorlu assersuutigalugu nunatsinni ileqqorissaarnermut siunnersuisoqatigiiffeqanngilaq, ila etisk råd qallunaatut. Medierådeqanngilaq, tusagassiuuteqarnermut siunnersuisoqatigiit. Tamakkua pilersinneqaraluarpata uku sinaakkutit, misissuiffigineqarnerit, saqqummiunneqarlattaasaraluarunik tamakku immaqa aamma iluaqutissatut atorsinnaassagaluarpagut siunissami. Rosannguaq Rosenip ilaatigut eqqartugai taakku marluk soorlu Medierådenik, tassa meeqqat inuusuttullu internetsimi toqqissisimallutik pisinnaatitaaffeqarlutillu atuinissaannik qulakkeerinnissamik suliallit. Kiisalu Etiske Rådimik, tassalu ileqqorissaarnissamut siunnersuisoqatigiinnik pilersitsisoqarsinnaaneranut tunngasut. Qanoq ilissi isumaqarfigivisigit, Masana Egede? Tassami isumaqarpunga suliaasinnaasoq kusanartoq, taamatut suliaqarluni immaqa Etisk Rådiliorluni arlaatigut imaluunniit killissat suunersut misissorlugit. Kisianni siullertut immaqa aamma aallartereersinnaagaluarpugut pisortatut imaluunniit suliffeqarfittut eqqarsalerluta qanoruna imaattoq tusagassiisarniartugut, qanoruna attaveqartarniartugut. Ila pingaaruteqarami una isigalugu uku attaveqaqatigiittarfinni taasartakkagut. Taakkua tusagassiiviunngillat. Taakkua Indofininut TV-liupput. Allarluinnaavoq. Aningaasarsiorfiupput uatsinnut aningaasarsiortut. Taamaalilluni isigalugu oqaannassuunga toqqaannartumik. Kanngunarluinnarpoq uagut nunatsinni pisortat suliffeqarfiit, privatiusut aamma, tassami pisortaninngaanneersut taakku tamarmik. Taanna tusagassiivittut atoramikku. Tusagassiiviunngilluinnarput. Imaappoq aamma inuit Facebookeqanngillat ilaat. Aamma nammineq aqutarinngilaat sumut oqariartuutissatik tussanersut kikkut takussavaat, kikkullu takussanngilaat. Tupinnaannarpoq taama atoripput. Aamma taamatut ila nammineq aqussinnaanngisaminnik killissanik sukaarinniittartut ila, aammalu imatut nikassaanermik imaqartut ila nukittorsaannarpaat taamatut nakkarsaasinnaaneq taavalu aamma nikassaasinnaaneq. Uanga tupigivippara atoripput taamatut. Pipaluk Lynge, isumaqataasorujussuuvutit. Aappi, aamma Masana Egede siuliani oqaatigisaanut, Sermitsiaq kommentarsporini peermagu nalunngisama uparuaramikku, peerpaat, kakkaak sakkortusimavoq. Taava tarrarsorteqattaarpakka, ukorsi ilissi deeleqattaarpasi danskit kommentarit qanoq sakkortutiginersut, ajunnginnerunngilagut. Taamaattumik uanga pingaartuusorivara inuiaqatigiittut tarrarsoqqaarsinnaasariaqartugut nunat allat uparualertinnagit. Tassuuna siulliullugu isumaqatigivara Facebook uagut piginnginnatsigu, allaat Facebooki atuarfeqarfinni atugaalerpoq. Atuarfimmut meeqqama klassima malinnaassaguma Facebookeqartariaqalerluni. Ila tamakkua aamma apeqqutissaapput. Facebookiuna qanoq atortiginiaripput. Qanoruna Amerikap massakkut ekstrem højrerius, ila imaat, LGBTQ-kkut akerliupput, arnat pisinnaatitaaffiinik akerliusut, allamiuluartut, Facebookiat, Instagramiat, qanoruna inuunitsinni aqutsitsigitiginiaripput, allaat systemimik pulatittuinnanngorlugu Facebookeqartariaqalerluta. Tassani isumaqatigeqqissaarpara. Una politikeriumagamami højre ekstrem eqqartulaarusuppara, ila Trumpikkut Hollandimi, Ungarnimi, aamma massakkut Danmarkimi, højre ekstremi ukua imaappoq uagut kisitta, uagut salliulluta. Taamatut eqqarsartariaasillit amerligaluttuinnarput ukiuni makkunani, ingammik Trumpimiit takusinnaavarput. Taamaattumik aamma uagut qanorsuaq inatsisiliorsinnaavugut, etisk rådiliorsinnaavugut. Kisianni nunarsuarmi periuseq taanna tuniluukkaluttuinnarami. Taamaammat inuiaqatigiit aamma uagut taama ataatsimoorluta killiliisariaqarnerput aamma isumaqarfigigakku. Naggataatigullu massakkut Letlandimi Istanbul Convention peerpaat. Imaappoq arnanut persuttaasarnissamut akiuunnissamut isumaqatigiissut peerpaat. Tassunga killikkaluttuinnartilluta, akuersaarneqaraluttuinnartillugu nunani allani. Uagununa nunatut taava qanoq iliorniartugut. Pissutigalugu uagut taakkunatullu pissusilersorpugut, allaat Sermitsiaq kommentarsporini peertariaqalerlugu. Arnaq Brønlund, illit taakkua qanoq isumaqarfigivigit Rosannguaq Rosing eqqartugai soorlu Medierådimi taavalu aamma Etiske Rådimi pilersitsinissamut tunngasut pissuserissaarnermut tunngasut taakku? Tassami aamma pingaaruteqarluinnaraluarpoq, nunatsinni inuiaat ikittunnguugatta, ileqqorissaarnissamut najoqqutassaqarsinnaasariaqarluta taavalu inooriaatsitsinni allanngoraluttuinnarnerput sumi tunngaveqarnersorluunniit tamatta eqqoriarsinnaanagu nalullugu, sooruna tassunga pissutsimut killittugut, sooruna taamatut inooriaatsitsinni ingerlalersimasugut, pingaartitagut annaavagut, ila inuiaqatigiinni ataatsimoorluni nuannersumik ikioqatigiittariaatsit ileqqorissaartumik pissusilersornerit tamaavisa taakku annaasimarpasippagut uanga, tassa taanna aarleqqutigisarpara arlaatigut sinaakkusersuilluta suleqatigeeqqissaarluta ajornartorsiuppoq qitiat naniniarsarinngikkutsigu. Ineriartornerput ima sukkatigimmat allatorujorujorujussuup inisseqataannaavugut allaat makkua tusagassiorfiit ajornartorsiortinneqalereersut ilaa taamatut, aamma takusarparput sermitsiaq ikkutaa nutaarsiassat, taava inuit namminneq deliinnariarlugit oqaasertalerpatigit, tassani qanoq kommenteerit ilaatigut aamma kusananngitsigisut. Takuinnarlugit, immaqa eqqarsaatiginngivillugu atuagara, sunalu pineqartoq takunngivillugu, kommenteerit ima sunnertinnartigisarput immaqa ajoreriataarlugu, uffa immaqa ajunngivittumik siunertalik, uanga isumaga allaasimaruttortoq, uunga isummamut sangoqataaginnarneq. Ulluinnarni aamma oqartarpugut naapikkaangatta immitsinnut tassaqaluunniit qiviartarpugut. Qanoq immitsinnut qaangiinnartarluta kisianni Facebookimut pigutta immaqa akerartuussuarsinnaalluta. Pissuserissaarnerunngilaq taanna inuiaqatigiinni taama ikitsigaluta immitsinnut paarissagutta aammalu nukittunerusumik inooriaaserput qangali uatsinnut nunami maani tunniutaq, aallutissagutsigu isumaqarpunga suleqatigiinnerusariaqartugut, ajornartorsiutigullu torernerusumik aaqqiiviginiassagutsigit uaguuvoq inuit tamatta qanoq iliorlutalu aallaaveqartariaqartugut. Elna Heilmann, tassa eqqartorneqartoq Rosannguaq Rosenip soorlu siunnersuutigivaa assersuutigiinnarlugit taakku Medierådini taavalu Etiske Rådini aamma pilersitsinissaq killissaa sumiinnersoq nassaariniassagutsigu aqqutaasinnaasut ilaattut. Qanoq isumaqarfigiviuk? Uanga isumaqatigivakka. Tassami taakkuusinnaapput immaqa aqqutissiuusseqataallutik aallaqqaammut, tassami aallartissutaasinnaasut uagut inuiaqatigiittut ilikkarlugit pigiliutitsinissatsinnut ila qaammarsaanikkut aqqutaasinnaasut taakkua. Taava, ja, isumaqatiginartuupput taava. Taava kisianni uku eqqartukkagut massakkut eqqartorneqartut social media, Facebook allallu. Ila taakku ingerlajuartussaapput soorlu uagut imakkimi ima assersuutigalugu uagut imakkimi imatut periuseqarpugut. Social media ajunngilaq, uagut aqussinnaanngilarput, uagut susinnaanngilarput, uagutsinnulli toqqaannartumik saaffiginnittut, tassa taakku aallaavigissavagut. Tassa imaappoq ikummarissaaneq Facebookimi ingerlanneqartoq. Taava inuiaqatigiinni pigiliutiinnaqqarpasipparput ulluinnarni eqqarsartaatsitsinni inuunitsinni allaat taamatut pissusilersorneq sakkortuut atulerneqarlutik. Kisianni tassa ilumoortumik soorlu Masaana oqartoq, uagut aqussinnaanngilarput Facebook, uagut piginngilarput, taamaammat aallaavigisinnaanngilarput taanna aaqqiiniaqatigiinnissamut. Piviusumi arnap oqarneratuut uagut inuiaqatigiit taava immitsinnut qiviarluta isigaluta attaveqaqatigiissinnaaneq taanna sungiusaqqittariaqarpasipparput. Unaana aamma imaattoq. Ilassutiginiarlugu demokrati kikkut tamat oqartussaaqataanerat aatsaat taama pingaaruteqartigilerpoq, sulissutigiuassallugu erligalugu qaammarsaassutiginissaa. Nunarsuatsinni tatineqarneq allallu pissutsit atuuttut eqqarsaatigalugit, pingaaruteqartorujussuuvoq uagut meerartagut siunissagut massakkut taamatut nunarsuatsinni isigisaqarnera aallaavigalugu, tamatta oqartussaaqataanerat aqqutigalugu, sikkerartitsinissarput, tassami pingaartuutitsinissarput kikkunni tamani inissaqartitsisinnaanissaat ileqqorissaarneq aallaavigalugu. Ila, isumaqarpunga, attaveqaqatigiissinnaaneq taanna ullumikkut meeqqat atuarfianni aamma ilaasortatta annertuumik oqariartuutigisarpaat. Ajoraluartumik ullumikkut uunga killeqqavugut. Meerarpassuaqarpoq nalinginnaasumik attaveqaqatigiissinnaanngitsut. Aatsaat, elektronisk spilli aqqutigalugu attaveqarsinnaasut. Imaluunniit aamma ulluinnarni inuunermut tunngassuteqartuni inersimasup meeraq oqaloqatigisinnaanngilaa. Nalugamiuk meeqqap suna pineqarnersoq. Tassa imaappoq teknologispilli social mediakkullu, uagut inuiaqatigiittut angajoqqaatut initutippallaarpugut inuunitsinni. Ukua aamma tikikkusunnartut ullumikkut ilagivaat soorlu inuit naapittarfiinni appisimasaarnermut tunngatillugu aamma qinikkat akornanni pissusilersuutit Pipaluk Lynge taallatsialaareernikuugaluarpatit. Qinikkat akornanni inuit naapittarfiit aqqutigalugu soorlu Facebooki aqqutigalugu appisaluussisarneq pillugu illit aamma saqqummiussinikuunerit aatsaannguaq aamma taavat killiliillutit. Imatut paasineqarsinnaasumik oqarlutit taama ittut akuersaarnagit inuillu toqqarlugit oqaloqatigisarnissaat kissaatigalugu. Taanna naatsuaraarannguami, nassuiaateqarfigisinnaaviuk soorlu taamaaliortariaqalersimanerlutit? Aappi, ilungersunartumik killikkatta. Nalinginnaasutut isigineqalerpoq qinikkat taama pissusilersorpata. Taava kinaluunniit taama pissusileqarsinnaasoq. Taamaattumik qinikkatut akisussaassuseqartutut, sassarusukkama taama allappunga, kaammattorlugillu allat taamatut delerissasut. Qujanartumik aamma Kommune Qeqertallu borgmesteriasimiga aamma taamaattumik ikkussivoq. Isumaqarama qinikkatut uagut sallersaasariaqartugut maligassiuilluta. Aajuna isumaqatigiinngeriaaseq eqqortoq. Pissutigalugu isumaqatigiilinngisaannaavittussaavugut, inuuvugut tamatta nammineq iluarisaqarlutalu iluarisaqarpugut. Quilertanassagaluarpoq tamaavissuaq nunarsuarmi isumaqatigiileriasaaraluarpoq. Taamaattumik isumaqatigiinngissinnaaneq, isumaqatigiinngikkaluarluta oqalliseqatigiissinnaanerput, naaperiaasinnaanerput, taavalu eqqissilluta isumaqatigiinnata qimassinnaasariaqaratta. Oqartussaaqataaneq Elna eqqaasaa, iluarivippara. Pissutigalugu oqartussaaqataaneq imaanngilaq qanorsuaq taava, uanga isumaqatiginngisara akerartorlugu malersar. Oqartussaaqataaneq akisussaassuseqarnermigut aamma tunniussisartoq. Aamma pisinnaatitaaffiit taamaapput. Imaanngilaq pisinnaatitaaffeqarama allatut tummaaralugu ingerlassasunga. Pisussaaffiliisarpoq aamma uanga allat iluamik pissallugit uku pisinnaatitaaffiit atussagukkit. Taanna nangeqqilaassavarput tassuugunnguaq unaana siulliullugu assersuutinnguaq ilanngukkusulaarlugu Inatsisartut marlunngormat novembarip sisamaanni ataatsimiinneranni oqaatsit atorneqartut ippigalugit taama oqarsinnaagutta ataatsimiinneq ikerinnakkut unikaallatsinneqarpoq. Minutsini 30-ni uninngareerlutik aallarteqqikkamik Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq Bo Martinsen oqaaseqarniarluni nikuippoq imalu oqarpoq. Maani inersuarmi, nunatsinni oqaluttarfiit pingaarnersaanni oqaatsit atorneqartut mianerinerulertariaqarlutigit oqariartuuteqassagatta kaammattuuteqarlutalu ersarinnerpaamik. Innuttaasut tarrarsuutigivaatigut malitassatut inissisimaniarutta aamma, qanoq oqalunnerluta uani inuit oqaasilersorlugit, oqaatsinik immersorlugit, isumalersorlugit pissusissamisuunngilluinnaqqissaartutut ersarissumik oqaatigerusuppara. Meerarpassuit, inuusuttorpassuit, politikerit nuannaartoralugit malinnaapput, oqariartuutitsinnut tusarnaarput. Ilumoorpusi, oqaraangassi kiffaanngissuseqarpugut Inatsisartuni ilaasortatut qanoq oqarusunnerluta oqassalluta. Kiffaanngissuseqarpugut aamma pissuserissaarnissatsinnut, taanna ersarissartariaqarpara. Inatsisartuni siunnersuut ulloq taanna sammineqartoq maani soorunami isummerfigitissanngilarput. Oqaaseqartulli kaammattuutaa tunngavigalugu apeqquteqassaagut. Inatsisartuni oqallittarnerini kissassimaartoqartillugu oqaatsit ilaatigut sakkortusinnaasarmata ataatsimiittunik malinnaasartut arajutssimanavianngilaat. Kisianni ilissi isumarsi naapertorlugu qaqugukkununnga killiliinissaq pisariaqalertartoq allaat soorlu aatsaannguaq tusarparput Inatsisartuni ilaasortaq toorsisariaqarsimasoq oqaaseqarusulluni taama ittut unittariaqartut sakkortuumik pissusilersuutit. Nappaanikuuvutit Sanne Egede? Aap, taassuma iluaniikkama ila aamma oqaatsit taakkua akeqarput. Aamma kinguneqartarput. Taamaalilluni aamma ataqqeqatigiilluta oqallitinngikkuttaaq. Taava imaattoq kingunerit annertoorujussuusinnaapput imaattoq. Inunnut tuttarput ukiorpassuit tigummiarsinnaavaat anniaat taanna oqaatsininngaanneersoq. Taamaattumik akisoorujorujussuupput oqaatsit mianiginngikkaanni qanoq isumaqatigiinnginneq atorneqartarnersoq. Aamma ila tassunga aamma tunngasorujussuuvoq ila taakku kommentarit peerallaratigit taamani. Taassuma nalaani kommentarit politiinut tunniunneqarnikut arlaliupput. Aamma tassami retssystemimut ingerlaqqinnikut. Ila taava inuit kinguneqarlutik oqaasiinnarnik kommentarininngaanneersut inuunerminni initunngorsimasut ila. Taavalu aamma soorlu politikerit ila Danmarkimi massakkut oqallisigisaasorujussuuvoq ukua politikerit imaattoq ilaqutai illersorneqarnerat qaffassarneqartut massakkut. Aamma massakkut isigigaanni maani taamanikkut uagut kommentarfelterput allaat politikerit meerai saassuttarlugit. Allattarlutik, nikassaasarlutik taamatut ila toqqaannartumik, annernartumik, inuunertik tamaat pigisussanngorlugit taakkua atulertarpaat. Elna Heilmann, taakkua illit qanoq isumaqarfigivigit, soorlu killiliisariaqalernera allaat inersimasut akornanni aali oqallittut? Tassa soorlu massakkut aamma oqallippugut, soorlu aamma uanga kattuffittut ilaasortakka tusarniarlugit aallaavigalugit oqariartuuteqarpunga killiliisariaqarpugut, naammatsilluinnarpugut, arlaannik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Ikiorneqartariaqarpugut, meeqqat atuarfianni ilinniartitsisut, aamma qularnanngilaq meeqqerivinni sullissisut eqqarsaatigalugit. Tassami uaniippugut, ila ulluinnarni eqqartueqatigiittannginnerput oqaloqatigiilluta. Taanna qanoq oqaatsinik pinngoqartitsilluta, eqqartuilluta, taanna pisarsimanngingaarmat, taava allatut ajornartumik immaqa immitsinnut illersorniarluta imaluunniit suniarluta pinerpoq tassungarujussuaq alloreertarlutik massakkut inuit pissuseqaramik. Taamaammat pingaartorujussuuvoq soorlu nunani allani massakkut meeqqat atuarfianni allanilu, soorlu qanormaa mobiilit nassaqqusaajunnaarnikuupput. Ila inuit meeqqat oqaloqatigiissinnaanerat, attaveqaqatigiissinnaanerat, pinnguaqatigiissinnaanerat, taanna pingaartinneqarluni. Taava tassa immaqa maani aamma tassunga killippugut, allaat tassa aamma taanna oqariartuutigineqartarpoq ilaasortatsinninngaanniit meeqqat atuarfianni mobiilit nassarneqartarnerat unitsinneqartariaqarpoq, taanna nalitoorujussuanngoqqavoq meeqqat atuarfiannut. Tassa imaappoq ersarissuusariaqarpugut, uagut inersimasut tarrarsorfiuvugut meerartatsinnut. Ersarissumik paasinartumik oqariartuuteqanngikkaangatta taava oqariartuuteqarfigisatta paasinngikkunitsigut paatsuungalissapput ila, taamaattumik ersarissumik oqariartuuteqartarnissarput paasinartumik ileqqorissaartumillu tassaniittorujussuuvoq. Ullumikkut tassa isumaqarpunga tassa inuiaqatigiittut killiliisariaqarpugut, allatut ajornaqaaq inersimasut akornanni, allaat inersimasulluta taamatut oqarsinnaasariaqarluta. Inatsisartuni oqaaseqartut ilaatigut soorlu taava meeqqat inersimasunut tarrarsortarmata oqaatsit mianersuunneqartariaqartut. Aamma una aamma tikikkusunnartoq ilagivaa soorlu pineqartumut, taamatut pineqartumut kisimi tunni ajorpoq. Aamma ilaqutaasut eqqorneqarsinnaasarput immaqalu aamma tarnikkut anniaatissaanik tunineqartarlutik. Arnaq Brønlund, qanoq illit isumaqarpit tamakkununnga tunngatillugu? Tassami taamaalluinnarpoq aamma pineqartumut ilaqutaanullu tuinnarneq ajorpoq. Immaqa aamma inuiaqatigiinni takunnittut arlaatigut sunningaanikkut imaluunniit misigisimasamut utersaartitseqqinnikkut aamma taakku eqqugaasuusarput. Ilumoorpoq, illit aamma eqqaareeraluarpaa imaattoq. Meeqqerivinni aamma taanna takussaasupilussuuvoq soorlu arlaannik pisoqarsimatillugu meeqqatiivit immaqa ataaseq nangilinngitsoorneqarsimavoq, ulapeqiiaarnermi, angummanniarnermi. Taava meeqqerivit taakku sulisorsui nivinngaanneqartarput Facebookimut. Taavalu kikkut tamarmik kommenteerilertarput. Aamma uagut meeqqerivitsinni taamatut taama ila ileqqorissaarnerujunnaartarpoq, taamatut sunningaasoqaraangat, avataanut anillakkaangat taamatut mediakkut. Soorunalimi aamma paasisariaqarpoq soorlu uagut tunuliaquttagut ilungersorlutik sullissiniarput. Sapinngisartik tamaat inerisaaniarput. Soorunami aamma allatulli inuinnaagamik, arlaatigut pereerasualuguluunniit immaqa nangilersugartik. Imaluunniit nangilereerneqarluni querujussimasoq nalaattornikkut nalaanneqarpa ila oqartoqarsinnaannginnamimi en time qaangiuppat aatsaat quiartoqqissuutit, ima queqqissuutit. Taamaattoqartillugu angajoqqaat aallertuusut nalaataqarsimariaraangamik, qanoq taasarpaat. Pisuussut tassunga meeqqerivimmut sulisuinut tuttarpoq. Ajoraluartumik. Uffa eqqarsarluaqqaarluni paaseqatigiilluni, amigarsimagunik angumerinngitsuugaat, aap paasillugu. Neriuppunga tullissaani taamaattoqassanngilaq. Tamakkuluunniit oqaatsit, naaperiutit atorneqarnerusariaqaraluarput avammut sunarujussuanngortillugu tukattorujussuarmillu immaqa kikkut tamarmik kommenteerilerlutik kikkunnut tamanut tussinnaasumut immaqa pisiniartitsisut aamma misigisarput, sullissinerliornerarlugit ila sumiittugut una uagut inuiaqatigiittut taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, nassaariniassallugu isumaqarpugullu, suli ukiut ataaseq marluk pingasunik, ilaqqissagutsigu nipangiinnarluta suli ajornerusumut ingerlassalluta. Taamaattumik, pingaaruteqarpoq pipalooqarneratut qinikkani tassa taakkua, oqaluttarfiit pingaarnersaanni inuiaqatigiit takusinnaasaanni fjernsyni ikillugu oqallittut tusaaneqartartut. Ilumoorpoq aamma avaanngunnartupilorujussuusarpoq. Immaqa aamma inuusuttuarartatsinnut inuusuttuaranngulertunullu sunniipallattarput taamaattumillu immaqa aamma, oqaaserujuit inersimasunik oqarfigineqaraluaraangamik ilaatigut akiuutiinnalertarlutik, pissuseq kusanaattut taanna akisinnaanermut tunngasoq ila akioriissinnaaneq toriittumik immaqa taama oqaruma. Atorpallaalersimavarput inuiaqatigiit akornatsinni. Pipaluk Lynge, soorlu Arnaq Brønlundip aatsaannguaq oqaatigigaa, oqaloqatigiinneq pinngitsoorpasittarsimavoq soorlu meeqqerivinni pissutsit eqqarsaatigalugit. Unali anguniarneqaannartarsimavoq taamatut saaffiginnittunik sakkortuumik pissusilersornissani taassuma apuunnissaa. Oqaloqatigiinneq pinngitsoorluni. Sooruna taanna pinngitsoortartoq inersimasut akornanni aatsaannguaq assersuut tusareerparput soorlu Inatsisartuni pissutsit? Uanga ima isiginiarpara. Attaveqatigiittorujussuuvugut aap ugguuna. Kisianni imatut attaveqatigiinnerput ilna eqqaareerpaa meeqqatsinnulluunniit kiinnerluta oqaloqatigiissinnaanerput minnerpaaffianiippoq annerpaamik Facebookikkut Messengerikkut ingerlalerluni. Taannaana aamma uanga uparuariga. Kiinnerluta isumaqatigiinngissinnaasariaqarpugut. Isumaqatigiinngeriarlutit, qimariarlutit Facebookikkut allaaserinngikkaluarlutit. Taannaana uanga ujartoriga qinikkatut, oqippallaarujussuarput isumaqatigiinnginnermi aatsaat skærmip tunuani peqqaarluni isummertarneq. Isummertarneruna isumaqatigiinnginnerlu akuersaarnerulertariaqaripput kiinnerluta. Taavalu qimassinnaanngorluta, ajunngilaq isumaqatigiinngikkaluarluta Isumaqatigiinnarta, isumaqatigiinnata. Kisianni imaanngilaq taava isumaqatiginngisarput tullaaralugulu allaaerinissarput tulliussasoq. Kisianni isumaqarpunga aamma innuttaasut akornanni erloqineq nallinnartutullu eqqartorneqartuarneq imminut nalligileralugu. Inuuvugut tamaavik arlaatigut artornartunik aqqusaagaqartarpugut ukioq naallugu. Imaassinnaavoq pissaaleqineq, imaassinnaavoq misigissutsit anniarneq, imaassinnaavoq meeraagattalu pisut suli qaanginngikkigut. Sorpassuusinnaapput. Taamaattumik isumaqarpunga oqaluttarfimmi taanna kalaallit nallinnartunngooq nallinnanngilagut, qaangerniagassarigut ukua imminut naakkinngikkaluarluta allallu pisuutittaqattaartut, illinut imaaliuravit, imaaliunnginnavit. Taamaattumik inuttut inuiaqatigiittulluuna titarsisariaqartugut, aap, tamatta ilungersortarpugut, kisianni assigiinngitsut aqqutigalugit qaangertarpagut. Taava assigiinngissutigiippugut una taanna, taavalu uanga Inatsisartuni tujormigaluarlunga Facebookikkut allanik ajorpunga imaluunniit liverlunga, uumakasiut imaaliuraminga. Naamik, uanga eqqartuerusukkuma eqqartussavara, pisariaqartikkukkulu saaffigalugu iluaagivara, imaluunniit eqqortut Inatsisartoqarfimmi siulittaasoqarfiani allagaqarlunga naammagittaalliorsinnaavunga. Tassa aqqutissarpassuupput, aamma atuarfiuppat, meeqqeriviuppat, tusagassiorfiuppata, suugaluarpata, eqqortut aqqutissaqarpoq, mailitigut saaffiginnissinnaapput paaseqatigiinneq anguniaraanni. Kisianni kamak kamaannerlu illit uagullumiinniaraanni, taava tassa social mediakkut akerartuullutalu uparuaasinnaavugut. Unalu tikinnavianngilaq Facebookikkut, paasisinnaavakkit, paaseqatigivakkit, isumaqatiginngilagut ataqqivakkit. Taamaattumik qanoq social media atornissaa aamma innuttaasut eqqarsaatigisariaqalerpaat. Masaana Egede, oqaloqatigiinni oqarsinnaagaanni pitsaasoq angussagutsigu qanoq iliortariaqarpugut? Oqaatigisaattut kiinnerluta saalluta oqaloqatigiittariaqarpugut. Ila toqqaannaq isigalugit inuit oqaloqatigalugit aamma isumaqatiginagit oqaloqatigiissinnaaneq taanna pingaarnerpaajussaaq. Uani aatsaannguaq aamma tusakkakka ila ukua Facebookimmut ikkunneqartartut. Taakku ulorianartorujussuanngoriasaartarput ila nuna taama mikitigisoq inuit 56.000-iinnaavugut. Taavalu aamma ila allataqarutta siammapallattarami. Aamma kommunikationip iluani oqartarput, oqaluttuaqqaartup oqaluttuaa ilumoortunngortarpoq. Taamaalilluni ila soorlu ila meeqqerivinni arlaatigut imaattoq pisoqarpat taanna oqaluttuanngoriasaartarpoq ilumuuissoq, uffa allanik immaqa iluseqaruttortoq oqaluttuaq taanna, aamma imaqaruttortoq. Taamaattumik ila taakkua atorsinnaanngikkutsigit toqqaannaq meeqqerivinnut oqaloqatiginnikkiartorneq isumaqataanngikkaanni imaluunniit arlaatigut unammillernartoqartikkaanni. Taava Facebookimi ikkukkaanni oqaluttuaq allarujussuanngortarpoq. Inunnullu tuttarluni. Arnaq Brønlund, nappaavutit aamma illit. Unaana eqqaarusullugu. Ila siornatigut immaqa Facebookeqanngikkallarmat ingerlaariaaseq annikinnerunikuuvoq inummiit inummut, assersuutigalugu Masaana qimakkutsigu Pipalullu eqqartorutsigu isumaqatiginngivillugu taanna. Taava uanninngaanniit immaqa ilissi tapullusi ingerlaqqikkuni aamma allannguallalluni ingerlaqqissooq suli ajorsitillugu Masaana. Taamatut ingerlaarneq inuit ilaasa killilertarnikuugamikku. Immaqa oqarluaannarluni taakkajuttarparput igutsisoqartillugu killiliisinnaaneq pissutigalugu inimi isersimaqatigiilluta oqaluuttariaqaratta. Kisianni massakkut ajornartorsiuterput ima annertusisimatigaaq kisimiikkaluarlunga inuppassuit sunnersinnaagakkit Facebookimi allaannarlunga, suna ajornerpaaq immaqa eqqartorlugu. Uffa immaqa taama misiginanga. Qanoq pinerpoq ajornartorsiummik angisuunngorsaaneq, qanoq ililluta taanna uagut millitinniarsarisinnaanngipput inuiaqatigiit ilutsinni. Immaqa aamma taamatut allattoqartoq takusinnaasarparput ilaatigut, Atali taamatut isornartorsiuinngitsoq eqqortoq takunngilisiuk ila tikkuussiniartoqartaraluarpoq kisianni taakku nukikinnerutilertarpaat ukua inuiaqatigiinni kamak aamma eqqartoreernikuuarput kamassaq imaanngitsigimmat Tupinnaannartumik, immaqa uanga attuumaffiginngivitannut kommenterertarpunga angisuunngortillugu. Elna Heilmann, illit aamma nappaagavit. Ja, unaana uanga tikikkusukkiga, attaveqaqatigiissinnaaneq eqqarsaatigalugu, tassa pikkoriffiginerussariaqagarput naapigiaasinnaaneq, tusarnaarsinnaaneq, ersarissuusinnaaneq. Tassa massakkut uunga killeqagatta isumaqarpunga pisariaqartoq Etisk Råd taavalu uku Medieråd taakkua immaqa saqqummertariaqarput pilersinneqarlutillu taava taakku aqqutissiuusseqqaarsinnaapput aallaqqaammut soorlu qanoq iliorutta pitsaanerusoq. Kisianni aamma, tassa uunga killeqavugut, uanga aallaaveqarsorivippara inuit imminut naleqartinnginneq, imminut tatiginnginneq, ila nalullugu ilumut nammineq oqariartuutigisani ilumut tunngavissaqarnersut. Tassa imaappoq uanga oqariartuuteqarniaruma taava, imminut illersussaguma ajunngitsumillu, avammut oqariartuutigisakka ajunngitsuusut eqqortuusullu. Taava misissortariaqarpara ilumut oqariartuutigisassara ilumoornersoq. Taava ilumoorsimappat taava ersarissaanga. Ila ersarikkuma taava isumaqarpunga inoqatima paasilluarsinnaanerugaanga. Massakkut nalorninermiinneq, tassami. Angajoqqaat inuit amerlasoorsuit nunatsinniittut ujartuipput immaqa, pikkorissarsinnaallutik, inuttut naleqassuseq, inuttut ineriartorneq, ila tamakkuninnga pisariaqartitsisorpassuupput. Tassalu taannaavoq aqqutissaq inuit uagut nunatsinni innuttaasuusugut aqqutissiuunneqarsinnaagutta namminerlu aamma akisussaaffimmi tigusilluta iliuuseqarniarsaraluta alloriaqqinnissatsinnut. Tassami. Uagut nammineq akisussaaffimmik alloriaateqartariaqarpugut tigusilluta kisianni aamma, arlaatigut aqqutissiuunneqartariaqarpugut periarfissaqarluta, pitsaanerusumik aqqut ingerlaffigisassarput aallunniarutsigu. Piffissaq sukkanermik. Unaana aamma eqqaalaarusullugu tassa massakkut eqqartugarput unaasorujussuuvoq qanoq ililluta tamakku unitsissavagut killilersuinissamut immaqa tunngasumik nakkutilliisussanik imaluunniit siunnersuisinnaasunik pilersitsisariaqarpugut. Kisianni aamma pissutsit piviusut imaapput nunarsuarmioqataavugut internettikkut attaveqarpugut suallakkutta attaveqariaannaavugut nunanut allanut sunnerneqarneq annertoorujussuaq pigivarput ullutsinni inuunitsinni. Meeqqat suallakkunik internettoorunik ikissavaat soorlu mobiili atuupput ila ullutsinni tamakkua atuuttorujussuupput. Qanoruna taava iliortariaqartugut tamakkorpassuarnik massakkut sunnerneqarnerput taama annertutigisoq, Pipaluk Lynge naatsuaraarsuarmik. Aasaruna, Europa-Parlamentimiittunga tikeraartunga qaaqqusaagama, SF-ikkunninngaanniit. Taava Europami ilaasortarpassuit naapeqatigivakka ilaatigut frukkoqatigalugu, oqaloqatigalugu. Taava Europami aamma eqqartorneqarpoq Facebookip Amerikap Trumpip akilernikuummagu. Taamaattumik killeerutigivilluni algoritme, kamammut saakkaluttuinnartoq aamma Europami maluginiarneqarami. Una maluginiarpara Europami. Taanna maluginiagaaramikku allaat Europami namminneq social medialiorusulersimapput. Taamaattut kamammik ikummassaarisut inatsisiliariniarlugit nammineq social mediami. Inatsiseqarnikuugaluarami social mediami. Kisianni aamma oqaatigerusuttorujussuuara ila oqaloqatigeeriaatsimi oqaatsit kalaallisut danskisut tuluttut taakku kisimik atuuneq ajorami. Tonemiippoq aamma imatut nipeqaraluaruma ila aamma isikkoq ila kommunikation taamaakkami. Kisianni aamma social mediami tamakku ilaaneq ajorput taava atuarukkit immaqa ajunngitsumik isumalikassakka ingerlaannaq illit isumalukkuit ingerlaannaq taava taama isumaqalertissavat. Taamaattumik una kiinnerluni oqallinnissaq taama pingaaruteqartigisoq. Masaana Egede. Uanga isinni imaat ukua attaveqaqatigiittarfiit imaattoq ajortuinnaanngillat. Aamma ajunngitsortaqarpoq ila aamma, massakkut nunarput isigigaanni ila aqquteqanngilagut ilaquttagut takuinnarsinnaanngilagut ulluinnarni. Taakkua soorunami iluaqutigivaat ila takusinnaavagut qanoq ingerlanersut saqqummiuttaramikkit assini allallutillu tamakku tamarmik ajunngitsorujussuuvoq taannartaa. Ulorianartortarivaa una ila killissat Mikisuararsuugami. Taamaalilluni aamma kamammut ammaasorujussuusarami ila kamassaq annertoorujussuaq aamma takusarparput. Allaat aamma ila ukua oqaluttuat ilai. Aamma nammineq sulinikuuninni, inuunerni. Una uppernarsinikuuara Facebookimi allanneqartut, uppernarsineqanngisaannartut. Taakkua allaat politikerit nerrivii, allaat suliffeqarfinni pisortat allaffii angusarpaat. Taavalu taakkua piffissaq aningaasallu atulertarpaat, taakkuninnga suliaqalersitsisarlutik uffa uppernarsineqanngitsut. Ulorianartorujussuuvoq taanna. Arnaq Brønlund. Tassami aamma siuliani soorlu oqaaseqarfigereernikuuara ukua meeqqat mikigaluarlutik aammalu inuusuttuaranngortut sakkortuumik iliuuseqariataarsinnaasarnerat pillugu. Ilumoorpoq internetsi ammaraanni YouTubemi imaluunniit arlaannut iseraanni filmiklippit takuneqariaannaallutik, ilaatigut immaqa sakkortuumik iliuuseqartut imminnut paasoqartoq, tassami. Ileqqussaannartut ileqqoqartoqarpoq, kisiannili immaqa inummiit uatsinniippoq uanga qanoq taakkununnga sunnigaatigissuunga ila, uatsinnerpiamiikkunarami ajornartorsiummik nammineq aggerneq ajorami. Imminut aamma qiviartariaqaratta inuiaqatigiit ilumoormat qanoq iliuuseqassaguma uanga qiviaqqaartariaqarpunga imminut. Elna Heilmann. Isumaqatigivakka Masaanamut taanna eqqaasaa aamma ila. Uanga taava imatut ilallugu. Uanga isumaqarpunga media aqussinnaanngilagut, unammillersinnaanngilagut, assigiinngitsorpassuarnik ingerlaavassaaq ineriartorfiusussaavoq. Taamaattumik uagut Pipaluk oqarneratut attaveqaqatigiinneq immitsinnut isigaluta ilinniaqqittariaqarparput, aallartiffeqartariaqarpugut arlaanninngaanniit, attaveqaqatigiissinnaanut oqaloqatigiilluni, ileqqorissaartumik, ersarissumik oqarsinnaanissarput taanna aallartissutigisariaqaripput isumaqarpunga, qangali meeraallutik qangarsuarlu filmit atuleqqaarmatali ila, uagut aqussinnaanngilagut tamakku killiliisinnaanatalu. Taamaattumik uagut nammineq inuiaqatigiittut naleqartitagut, naleqartikkusutagullu aallaavigalugit sinaakkusiinissaq, aqqutissiuussinissarlu, taakkua pisariaqarput. Taamaattumik etisk råd ila, ileqqorissaarnissamut aammalu social mediamut siunnersuisoqatigiinnik aallartitsisinnaasunik tassaniippasipput aallartissutissarput. Apeqqut kingullerpaaq tamassi naatsuararsuarmi akisassarsi unaasinnaavoq soorlu. Tamatta paasinnittaaseqarunarpugut assigiinngitsunik killilersuinermut tunngasut, killissaq qaangerpat taamatut oqarnissamut. Killissaaq sumiinnersoq immaqa tamatta assigiinngitsumik takorloortarparput. Taamatut eqqarsartilluta qanoq iliussaagut? Tassa killissuut tamaavik assigiinngillat aamma ilikkartuartarparput, uanga killissamik qaangiisimaguma utoqqatserpunga, qujanaq killiliigavit. Ila taama oqarsinnaaneq aamma peqqinnartorujussuuvoq. Kisianni aamma uanga isumaqarpunga amerlasoorparpassuusut innuttaasut akornanni nipaatsumik akerliusut periutsimik tassunga. Taava ikittuarannguit nipitoorujussuanngortartut social mediani aamma sermitsiaq kommentarsporiani. Taamaattumik uanga isumaqarpunga una ammatusariaqarpoq eqqaamallugu uatsitut pissuserissaartumik oqallikkusuttut amerlanerussuteqarsorigakkit uanga. Qujanaq. Masaana Egede. Apeqquterujussuuvoq taanna. Kisianni ila uanga suliara aamma tusagassiortut suliffeqarfitsinniittut taakkua apeqquserneqartuartussaavugut. Taanna suu ajunngilluinnarpoq. Taamaattuaannartussaavoq. Kisianni nakkarsarneqaleraangatta tamakkua uanga tassunga killissaq inissittarpara. Taanna inissaqanngilaq sumulluunniit. Aamma neriorsorpassi tusagassiuutit iluanni uanga suliunnaaruma. Aamma malinnaasariaqarunnaaruma siullerpaatut uanga social media tamavimmik qimassavakka. Arnaq Brønlund, killissaa nassaarinissaa. Tamatta assigiinngitsunik isumaqarlutit killissaa sumiinnersoq. Tassami tamatta isumaqarsinnaatitaavugut isummersinnaatitaallutalu kisianni pingaartuuvoq oqaloqatigiinnermi eqqorsorisannut uanga oqartarpunga. Akerlilerneqaraangama nå, paasisarpara. Kisianni uanga eqqorsorigaangakku nassuiaqqittarpara. Immaqa ilaatigut tassani maluginiarnerusinnaasariaqarpara killissara sumiinnersoq. Kisianni neriuttuaannarpunga, imminut aqunniartuaannarpunga, imannak pissusilersorlunga pinngisaannarpunga. Elna Heilmann. Tassa isumaqarpunga, ila isumaqatiginngissinnaasariaqarpugut, taamaallaalli qanoq pissuseqarluta, ileqqoqarlutalu oqaloqatigiinnissarput taanna apeqqutaavoq. Uparuartissinnaasariaqarpugut, killiliiffigineqarsinnaasariaqarpugut, taakkulu uagut taamatut oqariartorfigineqarnigut tusaatissatut tigullugit ingerlariaqqittariaqarpugut. Pissutigalugu killiliisanngikkutta, uparuaasanngikkutta ineriartornavianngilagut. Tamatta kukkusinnaavugut, aamma taanna inissaqartinneqartariaqarpoq. Kisiannili taava kukkugutta taava qanoq tullissaanut pikkorinnerusinnaavugut ila, tassa oqaloqatigiissinnaasariaqarpugut isumaqatiginngikkaluarluta aamma soorunami isumaqatigiinneq pitsaanerpaajuvoq angusassaaq. Taamaalilluta oqalliffik naammassinialissavarput soorlu tamarmik tusaasinnaagissi siunnersuutigineqartut ilagivaat oqaloqatigiissinnaaneq. Oqalliffimmi pulaartugut qutsavigissavagut, tassaappullu ilinniartitsisut meeqqat atuarfianneersut siulittaasuat Elna Heilmann, Nunatsinni Perorsaasut Kattuffianni siulittaasoq Arnaq Brønlund, tusagassiorfimmi Sermitsiami pisortaq Masaana Egede, aamma Inatsisartuni ilaasortaq inuiaqatigiinneersoq Pipaluk Lynge, ullormut tamassi qujanaq ilissilu aamma tusarnaartut, ulloq atorluarisiuk. Qujanaq. Qujanaq.